Police Report. Idol Dennis Gabriel Alipio, good morning and please come in. Yes, good morning, Eid Mubarak, Idol Lawrence. Duamanen, digiti balegi, inawait nga drug bypass operation, inawait iti PNP, iti Lisorsona, ken iti pasokin. Umuna, iti iliti pasokin, nakimeg, iti agtawan talabulag at walong lalaki, may isang bus driver, agindi iti barangay Kapurigtan, Sorsona, go pa nang timetagurup, nga panaglako iti Cebu. Nakalaking kwa na, iti may isang apakit iti metagurup ng Cebu, ngayon kasamitin, agdagsin dito iti 0.25 grams. Na-recover pa iti PNP iti 1,000 peso bill. Ano sar nga bypass money, iti reto yung operation agraman sa cellphone. Ano sar iti may pagarop nga transaksyon. Iti inventaryo. Dito kaming iti PNP ket mismo. Ngayon matangan dito opisyalis iti barangay. Para palang kanato yung panakiwait at tinanayang investigation ken iti panakisubmitir iti SOCO para iti forensic unique laboratory examination dahil tinaala nga maatap na Cebu iti reto yung transaksyon. Kaso nga palulapsing iti RA 165 inipila nga reklamo kontra tinatakamatata nga bus driver. Itinit pasukin Ilocos Norte nagbalegi ti PNP tinangiwayat iti bypass operation kontra iti agtawan do patapulog at dua may siya nga farm kay caretaker nga tubo iti putol apayaw ni magdamang nagnanay iti barangay 19 adurupi di pasukin Ilocos Norte. Naalaking kuha na iti may siya nga pakit iti metabarok na Cebu nga naglaon iti specialist substance wala iti maatap ng Cebu nagdagsan mo iti 0.025 grams. Malaki iti retoy na nakubar pa iti PNP iti 1,000 peso bill nga nusar nga bypass money kin may isang belt bag nga naglaon ti dua nga pitaso iti transparent plastic sachet nga naglaon ti may pagorok ng Cebu nga agdagsan iti 0.5 grams agraman dagiti personal belongings ti nakaman suspect karaman iti may isang motosiklo musosaren ti nakamatatang suspect. Iti inventaryo dagiti kamkaming iti pulisya ket ni matangan dagiti opisyalis di barangay misakbay ti panaki submitter na iti korte dimalan iti medical examination manipod ti RHU pasukin Ilocos Norte iti nakamatatang akusado. Dagos na pilamet reklamo ng labsing iti RA 9165 ti nakamatatang drug suspect. Dua dagiti nagbaleging inuay datin iti PNP iti laing kalman. Kabayatan na nakatira naman ten iti PNP lawag nga mangipaang iti seguridad dagiti Muslim Brothers iti Muslim community iti Surat Tilwag kada ito'y celebration ti Idil Fitr. Wano pa naglodo iti 1 month nga panagaguno. Wano ti makungkunang Ramadan. Expectaren iti panakabagi iti Muslim community nga do iti Gesta. Nagabu pa sa sabali nga probinsya ti Ilocos Norte ken iti probinsya iti Cagayan. Usually 7 a.m. iti start dati inda panagyaman panagkakararag para palang kada ito'y panagudon iti panag-fasting da so nga aday tatay iti may sagana nga tartaraon para palang kanito yung celebration iti Muslim iti ritual daw iti Ramadan. Idol Dennis. So yes, Lawrence. Ato kami datay parang breaking news di rabi nga parang handa nga nakita iti na ganyan dati bulan ket na parang na-postpone nga into no bigat laangan datoy Idil Fitr. So ano ti masurot di jay ibagada nga handa nga nakita ti bulan or matuloy mo tlaang idatangal daw ditoy Ilocos Norte? Well, pagkiranti, bulan ako agad, damo na Idol Lawrence sa timang determinar, dagiti imam da, Idol Lawrence, nag-start na po, DJ 1 month celebration, isip man nagmuto, DJ fasting da, Idol Lawrence. So, kamon ito, no postpone, ng tamok akit tuloy-tuloy, kada ito'y isang natangal daw, iti nakadeng pa, iti kalendaryo, iti Muslim Idol Lawrence, kada ito'y celebration, iti Ramadan. So, kamon ito, maramdama no natulumot lang iti celebration na iti Lawaga City but other places ket tuloy-tuloy met datoy Ramadan Idol Lawrence. Ano ko ti Muslim nga datay i dasdasar da Idol Dennis agparti dapat ti kalding kasday ken manok?
Well, usually, ada kita kalding, kanda kita baka, ada Lawrence, iti siyagsagana da, sa panagyaman, kada iti sakripisyo, damit in Yufer, kini alat, dati 1 month na fasting, Idol Lawrence, kaya talagang nagrigat, iti narambi ng sakripisyo. So dati kita, ori dala makasangit na kwan, dati magpas, dati sa iti panaka-imam da, kaya iti damafil, dati arag sakripirik nada, tapos dati yearly celebration di Ramadan, kaya isot ti kangurunaan tata, na kapapatgan, ang celebration din iti Muslim brothers tayo, Idol Lawrence. Dati ngayon fasting kaya iti biblical turing na ito, nag-fasting na namin kaya talagang cleanse your spirit and body. So, it can be medical practitioner, yun encourage tayo pa nag-fasting. At ang fasting namin kaya madalusan day physical nga bagin, may katabi nga sakit, so disiplina lang, iti pa nag-fasting, yung kaya Dolores. Talaga? Late ka lang natin hanga mga ipaunag kaya talaga nga kapsukan, especially no ada dati anayam kan maintenance medicine di bagi narigat ngam ni Dr. Manuel ko na nagkayak Dennis ko na iti 3 days ng fasting awal papaunag ko di lang nga doon. So nga, hindi nag-fasting ko ket nagkatay diabetes na, hypertension. So nga, ato talaga, kasi namin nag-fasting ka, ginanamit at bitukat yung agigiling, Idol Lawrence, sa mabandog mat. So nga no, bas-basit, DJ, ipapaulag mo ket adadang mas healthy. Ngayon no, adot makakanem mo tayo, durbab ka ako ng revs. Talagang mabandog mat na kwa natay kwa internal organs sa yung agiling, especially no iti mahilig ka dagiti na i-mask na dagiti hand organic. Talagang ado iti tamaan iti bagi. So nga iti fasting ket dakal iti health benefits iti bagi. So nga kalita iti religious sector talaga encourage iti pa nag-fasting, especially no kasting Quaresma o no iti Ramadan, Idol Lawrence. Di ba leta dan to mo ti hadiah Idol Dennis. Huwag nga raw, di sa nga iti agdama kita talagang iti Islam kita nagpasdan iti observation da iti Ramadan iti Idil Fitr kita iti met Christians kita iti Holy Week starting actually nang iti Quaresma by next week to siguro dati last week of first week of April celebration din iti Holy Week, Idol Lawrence. So nga automatic nang rugit pa nag-fasting na yung sakit, instead of fasting kita lesson ko lang DJ ipapaunag kayo kung gusto kita maobserbar balanced diet. Ako na ni doktor tago ni doktor kuno kwa no makita na limok nagkamanen ko na so nga ano sakit ko nagpupos ta makita na agunget digitay ko mamunot doktor agunget Idol Lawrence kita sa ipatpateg na kano pa kwan doktor mo makita na nga sige mga pasyente na kita ang religious DJ parang sort mo dagitay advices na para pa lang iti panag-recover iti bagi tayo nga natamaan Idol Lawrence. Okay. So nga dagitay kakakabsat ti Muslim nakit Happy Ramadan, Eid Mubarak pada kayo amin nga sangapada. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News.